Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Tawallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Wa yaj'aluna lillahil banati subhanahu wa lahum ma yashtahun. Wa idza busyira ahaduhum bil unta dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara minal qaumi min su'i ma busyira ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fis surati ala sa'a ma yahkumun. Wa yaj'aluna lan padha gawe sapa kaum musyrik Mekah. Ayil musyrikuna tegese gawe sapa kaum musyrik. 5 maring perkara. La ya'lamuna kang ora memahami sapa musyrikun, ora padha ngerti sapa musyrikun. Annaha sak temene iki lama. Maniku dilak bin waqit mufrad mudzakkar muannats. Annaha sak temene ma iku lata duru ora bahayane apa mawalatan kaulan ora manfaate apa mak. Wa ya tema iku al-asnamu iku pira-pira berhala, pira-pira sesembahan. Gawe nasiban ing siji bagian. Nasiban ing siji bagian mimma saing perkara rozakna kang paring rezeki ingsun gum ing ikilah kaum musyrikin. Rupane minal harsi saking hasil tanah, minal harsi saking hasil tetanduran. Walan amilan pira-pira kewan kurban. Fi qaulihim lan pengucape musyrikun hadza lillah wa hadza li syurakaina. Hadza utawi iki kulillahi kabehane Allah wa hadza utawi iki li syurakaina kedue pira-pira sekutonan kita atau mitra-mitra kita. Tawa demi Allah latus aluna bakal den takoki temen sapa sira kabeh. Soal atau bikin kelan takok melehno. Wa filan iku tetep ing dawuh latus aluna iltifatun ta rubah utawi mengo anil ghaibati saing domir gaib. Mestine lajus alumna. Ama saya perkara kuntum kang ana sira kabeh tak karunai gawe-gawe karo sira kabeh. Ala wahi katase Allah. Kowe gawe-gawe karo min anna saking satene Allah taala iku amaro perintah sapa Allah taala kum ing sira kabeh. Bidzalika kan mengkono-mengkono jalin nasib lima layak lamun to bidzalika bijalin nasib lima rozakna. Bidzalika kan mengkono-mengkono gawe sesajen teman marajane. Bidzalika kan mengkono-mengkono gawe sesajen. Wa ya'aluna lan padha gawe sapa kafir Mekah lillahi kedue apa albanati ing pira-pira anak wedok biqaulihim kan pengucape kufar atau pengucape wong musyrik al malaikatu banatu ute para malaikat iku banatu pira-pira anak wedoke pangeran subhanallah lan maha suci pangeran tandian kan bersena lagu maring Allah ama sing apa wae jamu kang padha nyangka sapa kafir Mekah atau musyrik Mekah. Tawala gumlan iku kedue kafir Mekah mau te apa wae saguna kang padha seneng sapa kafir Mekah ing mah ayil banuna tegese anak lanang. Wa jumlah te jumlah iku fi mahal rafa ing dalam panggonane rafa ana spin utawa mahal nasab bias al kelawan fiil yasal. Al makna uti maknane ngene ya caluna padha gawe sapa wong musyrik lagu maring Allah taala al banat ing pira-pira anak wedok. Allah dirupani banat yakro guna kang padha gedeng sapa musyrik Mekah ha ing banat. Tawa wa khalilu ta'ala iku munajjahun dan bersihna anil waladi sange anak. Wa ta'aluna lan padha gawe sapa kafir Mekah lagu maring kafir Mekah dhewe. Manfaat kedhe kafir Mekah dhewe alabna ing pro anak lanang. Alladzina rupani abna yang taruna kang padha milih sapa kafir Mekah. Ha ing karo kudum. Ha ing abna. Paya suna mongko tertentu sapa kafir Mekah bil asna kelawan barang sing luwih dhuwur. Kakau bil asna kelan barang sing luhur utawa luwih apik. Kakaulihi kaya dawuh Allah taala fastaqih. Fastaqih mongko nakokno sira ing kafir Mekah. Fastaqih. Mongko nakokno sira ing kafir Mekah. Aliro dikal banat. Ana to iki keduwean pangeran sira albanatu te anak wedok wala gumlan kedue kafir Mekah albanuna te anak lanang. Wa idza busyira lan nalikane den kei berita gembira diseneng-senengno sapa ahadu salah sijine wong musyrik bil unsa kelan berita anak wedok. Tawulida tegese den paringi kelahiran sapa lahu kedue ahadihim. Dzalla mongko dadi sora tegese dadi apa wajhu apa raine ahadum raine kafir Mekah wajhu ahadihim muswaddan iku dadi susah dadi ireng dadi
Napa jadi murung jadi susah. Mutaghayyiran tegese wong sing rubah, taghayyiran muhtamin kelan kaya rubah wong sing susah. Wa ta ahadul yuqadimun iku nahan emosi. Mumtaliun tegese kebak apa nek man susah. Pakai pamu kehale kaya apa tun sabu jenis bet napa albana pira-pira anak wedok ilahi taala maring Allah taala. Ya tawaro padha nyamarno sapa ahadul yukfi, ya tapi nopo yukfi. Nah kita. Ya tapi tegese nyamarno sapa ahadul. Minal qaumi sanging kaum, ai kaum iki tegese kaum ahadihim. Min suima sange eleke perkara kusira kang den seneng-seneng sapa ahadul di iklan mak. Sopan krana wedi minat ta'yiri saking den weleh. Mutaro bidang hale wong sing mider-mider sing ragu hima ing dalam perkara ya palu kang bakal nglakoni sapa ahad di iklan mak. Rupa-rupane mamang nglakoni ngene, ayum siku ana to lembarno sapa ahad iku ing walat. Ayat rukuh tegese ninggal sapa ahad ing walat bila koten kan tanpa den pateni. Tapi ala gune ning atase kehinaan, hawa ning tegese kehinaan, wa dulen nang tegese kehinaan. Amyat suhu utawa mendem sapa ahadum ing walat anak wedok ing walat ngoten mawon fiturabi ing dalam lemah. Bi ayya itu gambare arep yen to mendem urip sapa ahadum nggih salah siji wong kafir Mekah ing walat-walat wedok. Ala ini kok sae elek banget bisa elek banget mau perkara yakumuna kang padha ngukumi sapa kafir Mekah. Hukmuhum ta hukume wong musyrik. Hada yo utawi ikilah hukum. Ala iku elek banget sae elek banget mau perkara yakumuna kang gawe ketentuan sapa kafir Mekah hukmuhum ta hukume kafir Mekah hada ya ikilah hukum sami mawon itu. Hai tunata sekirane nisbatno sapa kafir Mekah likhaliqi maring pira-pira sing nyiptakno kafir Mekah al-banati ing anak wedok Allah dirupane banat ya kang te banat indahu ana ing menurut kafir Mekah itu dia dalam mahal iklan ikilah posisi iklan tempat liladina tetep wong akeh la minuna kang ora iman sapa ladina bil akhirati iklan akhirat ayo kufar tegese wong kafir masalu sawi utawi perumpamaan sing elek banget utawa sifat-sifat sing elek banget ai sifatus su tegese sifat elek di makna al-qabi hati tegese kan maknane elek matalus sawi walillahil matalul a'la wa ya tawi ikilah sifat iku waktu mulai mendem wong kafir Mekah ganati ing pira-pira anak wedok mak ya jim sertane butuhe kafir Mekah ilaihinna maring nisa til nikah ikrono nikah walillahi lan iku tetep kabungane Allah al-matalul a'la utawi sifat sing agung ai sifatul ulya sifat sing agung wa wa al-matalul a'la iku annabi satuna Allah la ilaha illallah ora ana pangeran kang wujud hak iku mujud illa kecuali Allah wa wa ta'ala wa ala dizi sing agung ki mulki dalam kerajaan Allah al-hakim turdat sing bijak fi khalqi dalam penciptaan Allah walau yu akhidu diparena terapi sop Allah taala anasa ing manusa bidulihim kelawan sebab kedolimane anak bil ma'asi tegese lan boro-boro maksiat maka roka mongko ora ninggal sapa Allah taala ali ing atase ayil ardi tegese ora ninggal ing bumi apa ora ninggal minda basin saking rumangkang raja kaya nata maden tegese raja kaya utawa kewan sing melata tadi kang gremet apa jaba ali ing atase apalagi yu akhiru tapi ning akhirna sapa Allah taala ing kufar utawa ing anak ila ajal itu mau kemarin batas musamman kang den tentokno faida ja'al kanalikane teko apa ajal wong akeh lae takhiru nang ora mundur sapa wong akeh ati saking ajal subhanahu taatan ing dalam siji tempo sak detik pun gak iso wala sabdimu lan ora iso disikno ora iso disi sapa kafir muka iso wae ana ing atase wa ya'aluna lillah lan padha gawe sapa kafir Mekah lillahi maring Allah taala mak ing apa wae kaguna kang padha gedeng sapa akeh li anfusin wedi awak dhewe wong akeh pani menal sanat sange anak wedok wa syariki lan sekutonan mitraan priyasati ing dalam kepemimpinan wa ihanati rusul lan ngenyak rasul wa tasifu lan nyifati takulu tegese ngucap wa alsinatuhum kira-kira lesane kafir Mekah ma'adzalika sertane mengkono-mengkono kabeh al-kadhiba ing kedustaan wa wa ti al-kadhib al-kidbu iku ngene annaladu sak temne tetep kedhe kafir Mekah al-husna utawi kaafian ing dawa ing sanding Allah il jannata tegese swarga dikauli krana dawuh Allah taala hikayatan an nyeritakno mereka wala irji'atu ila rabbi innali 'indahu al-husna tetapi nek lamun den balekno ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun innali sak temne kedue ingsun ing dawa ing kersane Allah al-husna yektine ana kaafian
Qala ta'ala la jaruma mesti hakon tegese mesti annalagu. Sak temene kedue kufar anaro apa jatan roko wa anaru sak temene kufar mufratuna den tinggal kabeh. Matrukuna tegese den tinggal kabeh tiyang dalam nar. Au mufqad damuna utawa den dorong kabeh den jokno kabeh ilaha maring nan. Wa fi qira'atin bi kasri ra wa annahu mufridun boten mufradun tapi mufridun. Mutajawizuna. Nek diwaca mufridun tegese padha ngliwati kabeh, ngliwati al-hadda ing batas al-hadda ing. Wong iki kula terang sing masalah. Niki mumpung musim haji, kula terang masalah kurban. Wa yaj'aluna lima la ya'lamu nasibam mimma razaqna. Tawahilatus alunna amma kuntum tattaru. Seingat kula nerang niki pun kali ini. Ini yang kedua. Terus ngeten iki. Mulai dulu jenenge pemimpin mesti tukang bodoh. Udah mimpin agama, udah mimpin masyarakat mesti tukang bodoh. Iya. Agama niku maknane boten mesti Islam. Terus niki kula mukot di Marian. Ad-din niku diterjemah agama. Ad-din itu udah harus Islam. Ya, semua tatanan disebut napa? Ad-din. Agama sebelum Islam niku dalam sejarah Islam disebut jahiliyah, tapi hakikatnya ya ada jahiliyah. Hakikatnya nama napa? Ad-din. La Ka'bah, Al-Ka'batul Musyarrafah, Ka'bah sebagai sentral ritual. Niku dimitosno, nak wong duwe sapi apik utawa unta apik, pokoke kewan-kewan sing apik. Niku yang spesial harus diberikan apa? Ka'bah. Ukuran spesial itu tidak pernah dikerjakan. Jadi gak tahu digo ngruku, gak tahu digo gawe, gak tahu ditumkai. Ora cacat apapun, ya ora budiken, ora macam-macam. Pokoknya semuanya serba baik. Lah itu dikekno Ka'bah, nggih, dikekno napa? Ka'bah. Digo persembahan. Lah kok nak dikekno Ka'bah ujung-ujunge nak disembelih, iki dari hadzalillah wa hadzali syuraka. Lah sing kata-kata hadzalillah sesembahan iku wae pangeran. Pangeran iku ora doyan daging. Lalu kalau kiai nak dikurbani wong rapati semangat, pangeran iku ora doyan daging. Ya ujung-ujunge sing muni wae pangeran iku dipangan Abu Jahal sing tokoh-tokoh ini. Jadi sing gak spesial dari hadza. Mulane pangeran nak ngenyek fama kana lillah bahwa yasilu ila suraka ilim jatahe pangeran dipangan mereka. Tapi fama kana li suraka ilim fala yasilu ila wa sing jatah mereka rada pangeran, kok pangeran rada yang daging. Jadi artinya apa? Mengatasnamakan Tuhan, kemudian menciptakan sesajen, kemudian mereka untuk mengatasnamakan Tuhan. Ini disebut wa'id aluna lima la ya'lamuna nasibam mimma razaqna. Sampai mungkin sejarah ini pun boten populer, mulane kula terang malih. Sampai wonten ayat ma ja'alallahu min bakhirati wala sa'ibati wala wasilati wala walakinnal ladzina kafaru yaftaruna 'ala Allahil kadhib. Ora ana unta sing perlu ora dipekerjakan. Ora ana unta sing spesifik kanggo kabeh. Kabeh iku akal-akalane wong kafir. Nah, niki terus sampean ben percaya korban wedhus tapi ben percaya meneh ngeten. Mau kan elek, sesajen iku elek. Kemudian Islam memberantas itu. Islam itu memberantas tradisi sesajen. Ya, karena sesajen itu namung kangge nguntungno Abu Jahal CS. Tapi dhewe sesajen itu daging enak dipangan. Nak daging api dipangan Abu Jahal CS, kotot-kototnya tetap dipangan pikir-pikir Mekah. Mbok sikile, mbok kulite tetap dipangan kafir-kafir Mekah sing kere. Sehingga Abu Jahal CS tetap dikenal lomo, mergo gak mungkin dene kafir dipangan, engko ora kelolot. Mesti sebagian tiba. Lana Islam mau buat tradisi sesajen. Iku kok Kanjeng Nabi darani garingan. Iku terus wong pikirane Muhammad lah ape Abu Jahal. Abu Jahal piye-piye cek daginge nyiprak. Muhammad bener-bener tanpa sirik tapi medhit mergo ora ana gundangan. Ora ana kur. Semenjak iku pangeran gawe aturan Ja'alallahu Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas wa syahrul harama wal hadiya wal qalai.
Jika tradisi sesajen sing dhisik rekayasane Abu Jahal, saiki dirubah jadi tradisi al-hadi. Ini ku korban teng Yauman Nahr. Nggih, korban teng Yauman. Nah, mulane nak para kiai sing mriki ngaji sebagian kiai kula yo kiai nak ana korban niku tradisekno. Kowe ora usah ndendeng temen-temen, ora usah entuk sing enak. Temen-temen iki biasa. Ya artisipun pokoknya ojo ono kesan ning jatah pangeran mbok pangan kowe niku engko nak ngono koyo Abu. Iki biasa mawon. Nah ono sing korban. Kulo sering untuk korban kulo yo kiai. Kadang-kadang masyarakat dijagal kulo. Korban dite jenengan. Ya kowe kudu matur. Iya kowe kudu matur nuwun mbek aku mau matur nuwun kowe. Lah kowe sing ngamal sing ditampa pangeran kowe dadi kowe kudu matur nuwun mbek aku. Ngaku agene ke ngamal. Aku mau matur nuwun mbek kowe, aku kiai nyate ya kuat. Ini penting kolaborasi karena pangeran mulai dhisik digo kalah-kalah. Ya, mulai dhisik pangeran digo napa? Kalah-kalah. Mungkin mandek ini nak yo sing ikhlas lillahi taala. Maksudnya yo tak apa tak dedeng cek ora pokoke itu tak apa meneh. Dadi muni ikhlas maksudnya ojo diau. Wah, akhirnya digedeng 3 dina 4 dina ojo tak ono yo sing ikhlas yo maksudnya ojo kritik. Yo ojo diau. Oke. Jadi pangeran mulai dhisik digo napa? Kalah-kalah. Jadi nak wong medhit ra nyalem sampe kiai ikhlas-ikhlas ono iki lillahi taala. Maksudnya medhit. Iku istilahna napa lillahi. Nah, wong mulai riyen pangeran digono apa? Kalah-kalah. Mana ana nabi ra sabar. Nabi ra sabar maksudno kaum itu tak hadis Gusti nak pangeran ngene nabi itu gampang. Nabi kowe kaum menggorono terus mbok maksudno. Nak maksudno ben tak usah. Aku pangeran sing ngekeki rezeki. Wong iku ora nyembah aku ora tersinggung tak rezeki. Wong kowe trimo nabi terusmu butuh. Nah aku kok pangeran. Gak tahu dia penting padahal sing ngekeki rezeki. Iku aku ora disembah. Yo dibaro ke wong-wong iku. Kowe tak kei rezeki kok kowe mau dadi nabi mutung. Padahal kowe dadi nabi tak walas mlebu napa? Coba. Mane nabi mutung niku mboten dadi syariat Kanjeng Nabi. Kok nabi mutung ku keliru, Pak, nggih napa? Mane nabi Yunus mutung diuntak liwat. Perkara mutung napa? Keliru. Ini termasuk dosane gede nabi, kiai, ulama itu napa? Mutung. Nabi mutung ya penting, tapi wong nak mutung keliru. Kalau jadi kiai mesti kecewa, kalau bolak-balik mas. Angger sing tergepi di kamar masjid, ora pati semangat urus. Angger sing seneng urus, ora pati seneng itikaf. Semuanya itu semuanya ada. Itu repot. Masjid itu dibangun, begitu orang jalan-jalan tidak tahu itikaf. Situ kan itu karena konfron nggak semangat. Nah misalnya kita jadi kiai terus belum, itikaf kok nggak urus. Nah itikaf muncul, malah masjid itu merawat apa isi. Jadi semeneng ae gelo-gelo lah nopo. Semeneng malah kok dadi kiai mongkot ngoten. Musik kiai nopo. Lah kabeh juga kalah-kalah ngoten iki. Paham ini penting kalau terangkan. Terus mengatasnamakan Allah Taala niku umur mulai iki. Jahiliyatan wa Islam. Zaman jahiliyah pangeran digo kalah-kalahan. Zaman Islam ge pangeran didamel nopo? Kalah-kalah itu disebut 5 la ya'lamuna tasifam mimma rasulna. Tawahilatus alunna amma kuntum. Terus kalau terus wa aluna lillahil banati. Pangeran itu diarani diarani itu. Ya kalau bolak-balik matur istilah anak tengene Quran lam yalid wa lam yulad. Ya terus kalau bolak-balik matur sebuah tradisi uji dari kebodohan. Wong Cina itu nak muni nggih dewa dhewe. Ya muni napa? Mulane sing dewi keberuntungan, dewi Kuan Im. Kami kalian wong Arab, angger sing bangsa terkait pangeran ku kaitane mek wit. Mana tuh ngangge tatani. Uzza ngangge alif tan. Apa ra'aitumul lata wal uzza wa mana tatalitatal ukhra ala kumuzza karwalahul unsa tilka idam qismatun fi. Ini sejarah. Jadi sejarah itu melahirkan satu mitos, satu kultus. Kemudian terus nanti untuk naskoni orang istilah Bunda Maria masuk. Ada dari pangeran nak kok nak gue yakin Yesus Kristus anaknya pangeran. Gue yang butuh yakin kapan kelop. Mana Quran nak kok anna yakunu lagu walam takul lagu sohibah. Wong wani nyeritakno duwe anak, tapi ra wani nyeritakno prosesnya napa?
Padahal satu-satunya sing iso menafikan pengiran dia anak kuwi ora ngarang bayangno pengiran apa kalau. Mulane Quran nak nyindir anna yaqulu lahu waladu wa lam taqul lahu sahibatun. Piye pengiran kok ora arani duwe anak? Wong pengiran lagi kanca kalau. Sahibatun kanca itu, maksudnya kanca apa? Mana ini sing vulgar e ben jelas, Pak. Lho kok ini urusan hak, urusan para hak. Ngwelan anak buka gak paham. Tutup. Terpatpatan ngaji pendak ngilangi sumpah itu nak diterangno vulgar. Mulane kula kiai ora tau GR de pengaruh, wong ngaji macam-macam. Ana sing golek ilmu, ana sing mesti bojo, ana sing hiburan. Ana sing variasi. Paham. Jadi kiai kudu ngomong yo ora gelem. Timbang dulu dan dulu tahun berdingan di bangsa apa? Bukan sejarah yang jadi tradisi haji kasus udhiyah itu ngailangi tradisi sesat. Nah, sesajen gue ilangi total tanpa ono mayoran. Iku kok kesana Islam dikit. Mulai keluar kita kok itu yang Gus mitang dengan mayat itu ono dalil tahu paling susah. Ini kan lagi. Kalau sering tahu tiang-tiang ya nasional mayat itu ono dalil. Nabi Tungdino batang bulat Dino orang apa? Dalil. Tapi ngerawat dari ini orang hitung bina patang puluh dino tok kemari wong Wahabi seneng ngeritik wong Islam yo ora dari ini. Cangkem model aku model. Kowe nek cangkem elek aku elek. Aku iku wong pantura biasa miso. Mulane penting di ulama ngawur kados kula. Enggak ngawur itu penting. At-takabbur alal mutakabbir matubun sakan angkuh pada orang angkuh itu syariat. Paham ya? Karena kalau nak kalau bahagia ingat tenang kalau mau kiai kerasuan gitu sering suami pejabat-pejabat. Jadi aku orang butuh duit orang, mau kiai, butuh suarga beri dari pengiran. Tapi udah sing dunia orang butuh duit, lo sing duit orang ngotot jenengan, jenengan butuh duit urusan jenengan, aku orang butuh. Tapi jenengan berarti juga, tapi aku orang butuh beri dari pengiran, apa yang mati pengiran. Lah wong ae ge kertas di nomor iki terus darani dua. Udah kan ada wong ae ge kertas di nomor iki terus darani napa? Duit. Tapi tak pangan tetep sego nek mati pengiran. Aku ora tau mangan. Lah nak blojo. Lah iya wong ae darani kertas di nomor iki apa? Duit. Salah, darani napa? Wah, salah itu darani napa? Sajane butuhku yo berat. Napa rokok butuh rokok. Napa apa ya butuh orang wong butuh napa. Tapi ya duit kan butuh salah tukar. Ya butuh tukaran terus kira tak butuh beras atau butuh banyu. Wong butuh nek mati napa? Pangeran ora butuh napa? Apa pikirannya sampeyan. Nek wong awak pikiran ulama ya peruwet menjen apa. Padha kon boleh di akhir kowe ora iso ruwet lah. Mulane aku ruwet golek duit ra iso kowe tak ruwetno masalah ilmu ulama kowe ya ruwet padha ruwet. Ini selama ini kita ini begini, saya sering bilang gitu. Memang dongakno mayit mujmal. Nah dongakno mayit ora Wahabi ora Syiah kabeh dongakno mayit. Binasil Quran. Ini ku waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Termasuk ciri utama orang baik adalah orang yang mau mendoakan pendahulunya. Itu binasil Quran. Tapi nak dengan kefiah hitung dino, 40 dino, 100 dino, umpama hadis masalah kabeh, mun kula cek hadis niku masalah. Ya cuma berarti yang itu enggak ada dalil, ya harus dari itu. Pak cocok ini tapi ngrintik ya harus dari yang itu. Ngrintik ya ono. Sama tak cerita, Nabi itu dawuh ngene lho, al muslim haramun damuhu wa maluhu wa yadu. Wong Islam ku haram darahe, haram dunyane kok gak yo haram harga dirine. Mbok kritik terus yo aku dengar goblok-goblok no. Lah goblok-goblok orang Islam ku ora syariate kanjeng Nabi Muhammad. Mikir. Berarti sama Pak ya, sama-sama gak jelas, sama-sama gak jelas. Pak jelas aku mergo sampean mbak aku roe tak kandhani. Jadi sama nak dikritik. Ya siap-siap. Jadi ngene yo. 40 dino ya ono. 100 dino ya ono. Lah kritik kamu ya ono. Coba dari ini ya baik-baik aja kan enggak. Jelas nak undangan rapi subuh itu. Sing marah, nanti juga ini kambing apa ndak pokta darah tinggi dan makan.
Juga gaya tok ya. Wah saya kolesterol loh. Yang melarat ya anjut. Ada di rumah biasa, nak tepak ya utangnya akeh, nak tepak ya duit. Kalau kita kalau orang mangan duit utang. Kasusnya kasus sosial, orang kasus dalil. Paham? Mohon terus nih asal sulit ya, terus sebagian itu rawan mengatasnamakan. Tapi nak dihilangi total, kesannya kasih Nabi Muhammad SAW garingan, sehingga digantikan al-hadi awal kolah. Disebut ja'alallahu ka'batal baital harama liyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiya wal kolah. Semenjak itu tradisi sesajen untuk Ka'bah sing untung mlaku LDS diganti tradisi korban. Kalau korban enggak cukup diganti damut tamattu. Ya paman tamat ta'abil umrah ilal haji paman taitaro minal haji. Seperti yang haji tamattu bayar ya wajib bayar nopo. Apalagi haji Indonesia mesti nopo. Saya kira kamu kasih nopo. Kasih dironu nakal, orang kasih dironu. Lalu kalau balik master tentang putih-putih kalau ngomong, kasih dironu orang, itu kaji nakal, wong haji di umroh diro kaminya. Makanya ini musim haji kalau terang, pulau itu derek haji, tapi kapan-kapan ya. Jelas nih wong alim merasa berusaha kok haji. Tapi kalau kapan-kapan bisa Allah atau apa haji. Jadi kalau yakin haji bukan apa. Kami tambah mengkudu mulai belajar itu yakin. Nyata. Kalau tiap musim haji itu mulai riyen kantor tadi juga adat belajar bab haji. Mulai kitab orang dulu sampai kitab orang sekarang. Ini ngomong musim haji belakang. Mulai kitab kayak Sarah Muslim karangannya Imam Nawawi. Kitab-kitab dulu sampai kitab sekarang kayak karangannya Sayyid Muhammad, fatwa-fatwanya ulama sekarang termasuk ulama modern. Ini gue ngeten kalau terang. Haji ini bukan terkenal bisa dilakukan satu ifrad, dua tamattu, yang ketiga haji qiran. Ya haji nopo? Haji ifrad itu menyelesaikan haji sempurna kemudian umroh. Kalau tamattu kebalikannya umroh sempurna kemudian nopo? Haji. Kalau qiran nak kalah. Haji di umroh nopo? Qiran. Mana caranya qiran? Para kritikus ahli hadis, termasuk Imam Nawawi ketika nyarai Muslim itu protes. Bagaimana mungkin tiga kaifiah ini ada? Sementara secara sejarah, itu disepakati Rasulullah banyak sekali berhaji. Rasulullah itu haji namun tidak yang pertama dan yang terakhir. Bagaimana mungkin Rasulullah yang haji sekali kemudian melahirkan tiga cara? Nah, Nabi mau kaji bisa, itu ini kayak haji mau sepisah, mau kita. Bagaimana mungkin Rasulullah haji sepisah, tapi melahirkan tiga apa tiga. Padahal tiga kayak ini saling berlawanan. Kue nak efrat mesti rata masuk, nak tamat tuh mesti kan. Nah, kira nak kalah udah. Kenapa? Banyak sampai sekali, bekas mau rumah orang benar sih. Nah, hukum Islam yang sampai dengar itu sebagian ya. Tasamuh dalam bahasa begitu tasamuh. Ya mudahnya begitu, tapi hakikatnya tidak begitu. Nah, kemudian terjadi perdebatan sampai. Tapi yang jelas, ini kalau terang kembali. Apapun masalahnya dalam ifrat tamattu qiran, medhit itu dosa. Batil itu dosa. Ojo sampai wong dangdutan wae ana acara makan. Wong ketoprakan ana acara makan. Sementara wong soleh ana ritual medhit itu enggak tradisi Islam. Mergo kok terkenal ternyata wong soleh medhit-medhit, nak wong dolem ngomong, itu sampai kejadian niku. Jika semua sesajen yang salah dalam tradisi jahiliyah itu diganti ulang oleh hal yang sama dalam tradisi Islam. Ya wah, ada sesajen diganti apa? Korban al-hadi apa? Wah. Misalnya antar preman sering diajak nong Islam diganti sedekah, diganti nopo ja. Ya, mana Quran jelas-jelas jauh fasol lili robbika wanhar. Kau nak berhaji di Mekah, besok lapor ning Ka'bah bermulai mak. Tak bermulai kekalah Abu Jahal, mereka Abu Jahal nak berritual yang boleh untuk
Mosok kowe nabi bar salatmu lane fasol li rabbika Wangkar itu nyanyi napa? Ada Delia, kalau Delia duwe pesta tetap. Jadi kanca-kanca saleh iki medhit kudu tobat medhit juga tradisine para nabi. Ya ora tradisine wong to. Wah, itu tradisine ranten ya. Tradisine napa? Penjenengan ngerti. Terus semua ayat-ayat tentang al-hadiyah wal qalah itu menggantikan wa ya'aluna lima la ya'lamuna nasibam mimma razaqnahum tawailus alunna amma kuntum napa wa ya'aluna lillahi kana sing kudu sampeyan catat kata lillahi kita sing para kiai itu mulai dulu orang-orang kafir jahiliyah sithik-sithik yang muni lillahi atas nama napa Allah. Dimulai rian Allah itu kalah-kalah, ya tidak ada kalah-kalah. Jadi ini penting kita pegang itu. Lalu sampai kita istirahat Allah. Ataupun guna Allah malah tak lamun. Jangan sampai kita mengatasnamakan hukum sebagai hukum Tuhan. Sebetulnya itu hukum kita sendiri. Makanya dalam sejarah ini rumah tenang. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu itu orang paling menghindari kata hadza hukmullah. Menghindari nopo kata nopo ada. Sayyidina Umar itu orang alim, dia sahabatnya Nabi. Ketika punya keputusan itu sering benar. Sampai zaman Rasulullah Sugeng saja, Umar itu ide-idenya sering dibenarkan Quran. Sering dibenarkan nopo. Tapi ketika Rasulullah pun wafat dan orang mengkiblat ke Umar karena sering ide-idenya dibenarkan Quran. Sampai sering Sayyidina Umar kalau menentukan hukum itu sahabat yang putus-putus bilang ada hukum. Pasti yang diputuskan Umar itu hukum. Apa kata Umar? La taqulu hadza hukum. Jangan katakan ini hukum walakin qulu hadza hukum Umar, tapi katakan ini hukumnya kita Umar. Kenapa ya Umar? Iya, kalau hukumnya Allah enggak mungkin salah, kalau keputusan saya mungkin salah. Dengan kamu katakan ini keputusan Umar, suatu saat kalau kelihatan salah ya ganti saja. Ternyata betul. Ketika Umar masih sugeng beberapa kali keputusannya dibantah Ibnu Abbas, dibantah Zaid bin Sabit. Dan kemudian ya di-cancel, sebagian dibatal. Ya, kayak yang terkenal itu masalah Hajariyah sama Yamiyah. Jadi tentang Faro itu orang masalah yang ruwet. Nak nganggo status akun sakit, malah atau nak nganggo status waladin malah mendawil. Lu tuh barang betul anak yang sakit berarti posisinya dulu mau. Malah satu bagian sudah perlu statusnya atau gara-gara status dulur kandung malah. Tapi nak disebut aulatin malah mendawil. Kan lucu dulur kandung gantung warisan tapi nak li untuk nopo? Umar diprotes ya Amirul Mukminin. Halla abuna yakunu hajaron vulkan fil yammi. Nah ngono bapakku pateni mau, anggap ae watu sing buak ning sego. Sampai masalah ini dikenal masalah Hajariyah, masalah yang akhirnya dulur sakit dianggap radit apa? Dianggap mau dulur li. Ini segini masalah awal itu. Itu ya Sayyidina Umar ya taslim. Ya kalau begitu ya sudah. Paham ya? Jadi itu no, betapa bahayanya saat ketentuan hukum barangnya hukum Allah itu tidak bisa direvisi. Tapi kalau hukum Umar dan itu dalam masalah akal fikihnya banyak sekali. Keputusannya Abu Bakar juga Umar juga Utsman. Tentu yang masalah ijtihadiyah yang tidak masalah pakem, tidak masalah akidah. Itu banyak sekali. Termasuk yang populer ya masalah sudut juga sulus nomor. Jadi sulus sebagai sudut orang kok asul masalah, tapi salusin pada fardis jauh. Iya. Cuma ruwet. Mulane tak pelajari, kamu percaya sama anak belajar. Cuma ini benjenengan ngertos, jadi memang masalah-masalah dalam hukum Islam itu terus terus pertanyaan. Ketika pesta ning gone sesajen niku rupa daging unta, daging wedhus, daging sapi, apa bisa digenti misalnya karena kita ada kuat kurban, terus digenti buah-buahan, itu digenti dundang atau digenti roti. Yang penting podo-podo ana napa? Ala ulama mulai geger. Nak oleh digenti, kok misalnya mau suka, biasanya mangan keju dan pizza, kok kurbannya nggak bisa. Wong larat raro enak itu kok. Apa boleh sesuatu yang walau besar itu diuangkan?
Apa boleh udhiyah dikalengkan? Apa boleh takbir-takbir misalnya al-hadyu kudu dihadiahkan ke fuqaraul haram? Apa sekarang boleh al-hadyu dikalengkan kemudian dikirim ke Ethiopia? Wah, ulama satunya debat, sitok darani oleh ke Mekah juga ra butuh daging kurban. Di sitok ra oleh itu penduduk nopo? Mekah. Kalau sudah begini ini sudah istiadat. Sudah masalah nopo? Istiadat. Nah masalah istiadat ya terus ada polemik sampai nanti. Tapi nak masalah medit itu haram mujmal. Jadi sampai wong soleh anak ritual terus garingan itu mau kalah sampai wong patek-patek di acara penuh dengan keenakan, penuh dengan kepek. Paham maksudnya wae aluna lima layak lamu rana tiba mimma razaqnahu tawwa ila tusaluna amar kuntum nawa wa terus. Tawwa ila qad arsalna ila umamin min qabli. Tawwa demi Allah lakon arsalna teman-teman utus sapa ingsun ila umamin mari pira-pira umat, pira-pira komunitas min qabli katane jenenge. Ingsun utus rusulan ing pira-pira rasul. Ketika Rasul tak utus pada yana mongko main-main lagu maring umat sapa ate turu setan. Amalahum ing proko kelakuane prilakune umat. Asai ata ingkang elek. Para auha mongko ningali sapa umat ing sayi ditingali asaratan ingkang bagus. Ketika kebaikan sawangane elek sawangane apik otomatis pada debu mongko padha mendustakan sapa umat arsulah ing rasul. Bapak-bapak setan wali niku kekasih kufar, mutawali umuri, tegese ingkang nguasai urusan-urusan kufar. Ayo wadang dalam iki dino, ayat dunya tegese ing dalam dino. Walau lan tetep tegese kufar ada tegese sikto alimun kang haram, mu'limun tegese kang larang fil akhirat ing dalam akhirat. Tadi iki sing kabeh wau kula teori wau. Niki masih tak pakai. Nanti kali pangeran sungguh para rasul itu ya saya utus dengan membawa kebenaran. Tapi kemudian setan ini membisikkan satu kebenaran diulang-alik, sawangane sing bener jadi salah, sing salah jadi nopo? Bener. Jadi wau kados kula cerita ini tengah diberi. Wong Islam yo kadang ono salah, ya bener tapi salah. Titik-titik muni kabeh kersane pengira, kersane Allah. Lah nabi-nabi yo titik-titik muni kabeh kersane Allah. Suatu saat seorang nabi ngomong wong kafir saudara. Wong iku lho larang, saudara. Ya wong kafir kuwi enak. Lah yo lemat, jaremu kabeh kersane pengira. Dekne melarat ku kersane pengira. Ora kelar mangan yo kersane pengira. Nah aku ngekeki mangan dekne berarti tentang kersane. Itu yang disebut di surat Yasin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu a'timu sing mallaw yasha wa ura aku kok ngek imangan wong sing umpama Allah kersa dikek imangan wong Allah ngertakno dekne kere kok tak kei dhuwit berarti aku nentang kersane kalah nabi ne napa. Jadi Nabi beberapa kali dikalah oleh orang kafir, tapi ya kalah nekat menjadi orang kafir. Nah omongan saya nah. Suatu saat Rasulullah ditanya orang Yahudi, Mas, nak wedhus mati, sing mateni sapa? Ya Allah. Agama muane, sing dipateni Allah langsung tanpa bersentuhan tangan manusia itu haram. Sing liwat tangan manusia sing jahil malah nopo? Halal. Jadi nanti sembelih lewat tangan manusia, itu kan halal. Nah Allah langsung sing mateni. Agama tak ngenangan ngenyek pangeran. Mestine sing Allah langsung orisinil luwih napa? Halal. Sing liwat tangan manusia kudune wis tangan jahil kudune haram. Niku nganti dadi asbab nuzul wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'du ila ba'din zukhrufal qawli. Antar kafir, antar setan, antar jin itu saling mewahyukan, maksudnya saling membisikkan satu kata atau satu teori ilmiah sing dadekno para rasul tersudut. Nggih, para rasul napa? Dan itu berkali-kali nabi ngalami iki. Waktu di finali pinter-pinter dia. Itu nate kalah enggak begini. Please. Itu dari mati Muhammad paling pinter ya orang.
Jadi kita angkat situ. Ya, jadi nanti dia angkat kabel. Jual itu blok. Yang ngangkat situ loro era itu malah dalam cerita jadi muka pola. Ternyata yang itu niat komentari peristiwa merah. Boleh semua nih, boleh disebut zayana lagu setan. Jadi satu rekayasa mutar mater omong. Dan itu orang Islam sing imane lemah ge kata sing dadi murtad gara-gara provokasi tiyang Yahudi. Sing kasus paling terkenal di Nata Mansur. Mak, agama aneh, Mak. Perintah pangeran kan kudune pakem. Perintah pangeran dirubah. Saiki misalnya sholat itu jumlahnya sama, itu kan berubah. Kiblat bisa masuk Baitul Maqdis, saiki masuk Ka'bah. Aku mau kok aneh, gak konsisten. Agamanya kok? Ya juga begitu, pokoknya di zina. Lalu disebut wazina dari kafir kulubikum bagonantum donat. Tahu. Jadi zina itu dalam bahasa Quran satu rekayasa atau pembisikan atau apa saja sing iso mutar balik ana pepak. Jadi misalnya kasus Nabi bojone akeh. Itu cara berpikir wong kafir. Laukana nabiyan nama sahulahu amrun nisa. Ini saya berikan beberapa data contoh rekayasa. Nabi kok bojone akeh. Wong nabi ra sibuk ngritik, nabi sibuk ngurus napa? Padahal wong kafir nek ditakoki diwale ya dene jawab. Mulane sahabat pinter ya penting. Wong itu kamu lemah. Nulung itu sitok ibadah. Ya nek nulung kok ya apik, nulung sitok ya apik nulung. Lah nek nulung kok ya luwe apik. Papat ya luwe apik. Anggo teori nulung kok kan tambah banyak. Asal untuk sitok kamu sitok lho gitu. Ya masalahnya poligami teng Jawa itu repot. Ora iso angger tok sitok ujung sitok. Dadi ra iso nulung wong loro tapi tetep nopo? Sitok. Penting ujung sing dhisik pokoke mesti biasane ana sing nopo? Ujung. Ya sudah gitu dibalik-balik. Terus peristiwa Syam. Peristiwa nopo? Syam. Yo pinter. Mas, Ibrahim wong ndi? Nabi ya wong Palestina. Nabi Yakub ya Palestina. Nabi Ishak nah, ono itu Nabi aneh. Nabi itu mau bangun Yatsrib. Itu orang-orang pas Nabi mau bangun apa? Yatsrib. Yatsrib itu yang tadi kita di Medina. Yang diingat Nabi bangun apa? Syam. Syam itu Palestina. Sampai jadi asbab nuzul wa ingkatu la tabis yunaka minal arti liyuk rijukan apa? Minha. Orang-orang kafir itu menggoda Muhammad dengan bisikan ilmiah supaya Muhammad keluar ke Medina. Mata aku nabi, ibu ini manggon ning Sam. Mergo Ibrahim, Yakub, Ishak kabeh wong nabi kok manggon Yatsrib ora ono sejarah. Terus pangeran ngendikan wa idzal layal basu nasila fa illa qalila. Umpama nabi kok sida pindah Sam, malah wong Yahudi yakin Muhammad juga nabi tenan. Wong alamate dekne ku pindah Yatsrib malah pindah napa? Orang kok mosok Yahudi ku. Wes wae ngadepi tiyang Yahudi paling repot. Umat nopo. Semuanya Sayyidina Umar itu buat nanti siap diskusi berumur di mana. Kalau semua ini menurut Sayyidina Umar itu tak tahu menang. Jadi pada saat itu tahu menang. Umat nopo Yahudi nopo. Madep itu masuk akal. Merubah. Sayyidina Ali pinter-pinter ngomong nanti di kono li. Tiga lemah angkat itu, bareng diangkat itu apa ngangkat? Angkat pisang. Yo, yo, kowe ngono era itu dari balam, dari kanthi nabi balam. Lalu bawa masuk hukum iman. Ngono balam ngeklaim iso apa? Merah. Areng ora Sayyidina Umar, dua ada di sini Mas. Sayyidina Umar itu wae. Mulane ning gone pelajaran teng Israel iku guru-guru termasuk diterang. Ijla zaman Nabi, pengusiran itu mulai saking Yatsrib namun di Khaibar. Era Sayyidina Umar ke Khaibar total ke Palestina. Itu jadi 2000. Mana punya bukti radikal dan wong Islam itu sekarang ini sejarah Islam ini ibu. Tapi semua macam ini sunnah kawai lagi kelas minggu soalan kartu akal yang soalan natural kata tetap dia ada tidak tahu pun sampai layar di kiamat dengan itu. Paham gitu terus ini pulau cerita masalah musim haji, masalah kurban, masalah mayoran, masalah pesta. Iku kabeh go menandingi sampai ada wong fasik iku luwih menyenangkan timbang ada wong
Sampai Abu Jahal wae nak bar ritual nyembelih sapi, motor Kanjeng Nabi bar salat Id mulai lawaran jaringan kok. Misalnya mau gawe warna atau gawe kerupuk di sini, wah, mulane fasol li rabbika wanhar. Fasol li moko salat sira rabbika wanhar lan nyembelih kurban. Ini sampai paham Quran. Jadi kenapa fasol li kabeh wanhar? Terus inna syani aka huwal abtar. Sing gedeng kuwe Mas iku pancen jatah wong elek. Abtar sing mergo maksude Abu Jahal dicintai karena lomo. Padahal mengaku daging kotor sing apik dipangan di. Saiki Kanjeng Nabi gawe kurban malah syarat sae kurban sing kurban ora usah melok mana. Jadi maksimal sing kurban niku mangan niku lukmatan atau lukmatan. Pokoke nggo tabarruk. Jadi mana sing kurban ora oleh ngentekno daging. Berarti kan berbalik. Dulu korbannya Abu Jahal kan nakalan. Wong liya kon korban dhekne ra urung, tapi milih daging sing enak dari jatahe pengeran. Terus pengeran ra doyan nopo? Saiki tradisi Islam hebat. Wong sing korban sing urung iku wae ra oleh mangan. Mergo ben kabeh dikekno fakir. Umpama mangan kok ditabar. Ditabar kuwi lukmatan atau lukmatan itu. Sakake. Berarti kan langit dan bumi dulu korbannya Abu Jahal wong ya kon diprovokasi kon korban Abu Jahal sing untung. Sekarang Islam sing korban wae ora untung, Mak. Karena sebaiknya ada usah ikut apa? Mak, ini besaban dong ora wamen korban ora karepe, ya apik tapi gelem korban, ono sing ora karepe ora. Pemenang sing ora kiai lan korban gaweane ngrasani korban kiai lali tompo. Nah, kiai ini lali lagi nyate dua juga dari itu. Jadi kiai lali tompo itu salah, tapi wong kritik kiai yo salah. Jadi sing ati hitung dino ora ono dalil, tapi kritik itu ora ono dalil. Eling-eling dadi nak ngomong itu paru-paru. Jadi ben total disilmi kapan ngoten niku. Nak hitung dino ora ono dalil, kritik yo ora ono. Jadi apa-apa kode dalil semua tinggal ngopi tinggal marah wae timbang foto raro ya. Mau kita ora iso ada juga itu Pak. Aduh no. Betul kan. Niku jenenge fazayana rumusaiton wa amalahu as-sayyi'ata fara'ugan apa? Kata diulang. Wakila man den dawuh ngene, almuradu te perkara kang den kertakno beliau iklan yo kiamat dina kiamat ala hikayatil khal. Ing atase nyritakno keadaan al-afiyati kang bakal teko lawaliya. Tegese ora kakase mujud lagu tegese wong Yahudi lagu tegese wong kafir iku saliyane wong. Wa utawi wong. Fa lawaliya lagu mukhiru. Lawaliya wa ajizun lawaliya fa wali umul yaum. Lawaliya tegese ora kakase mujud lagu tegese wong musyrik iku saliyane setan. Kowe tak liyane setan. Bahwa setan iku ajizun iku wong sing apes an-nasri nafsi. Ajizun iku makhluk sing apes an-nasri nafsi. Saking nulungi awak dhewe setan. Pakai pamoko paling koyo yang suruh nulungi sapa setan gum ing kafir gum ing wong tuwa. Wa ma jalan orang-orang yang terane kaya atas kira Muhammad Alkitab ing kitab Al-Qur'an atau Al-Qur'an. Illa lidubayina kecuali supaya jelasno sira Muhammad lalu maring anak elin nadi tegese kesuwen soal ati perkara kita lakukan padha supaya sapa anak sing dalam min amri dini saking babagan agama wa hudan lan utai Quran petunjuk akun utai dawuh dan diatokno alam dibayina ing atas dawuh dibayina wa hudan wa rahmat lan dadi rahmat di kaum yu'minu kaum iman sapa kaum iklan Quran. Wakohu te Allah iku anjalan nurono sapa Allah menak sama sanging langit ma'an ing banyu fa ya mongko nguripno sapa wa taala iklan ma'al ardo ing binabat iklan amane tanduran badamu dia saute matine arep ya bisa tegese keringe arep inna bidari kata temen tetep ing dalam kono-kono kabeh ilmu kurikan disebut ayatan ing dene dadi ayat dalatan kang nunjukno alat base ngatasi tangi sapa kudu utawa kebangkitan Likau yang mau ketika kaum yang mau akan gelem krungu sapa kaum. Kima atas guren kelan gelem krungu sing gelem angen-angen. Wa inna lakunan sak ono ikut sira kabeh fil anami ing dalam raja kaya sapi unta wedhus barang. Lain brotan yektene ana teladan. Iki barang iki teladan. Nuskikum
ngekei siraman ingsun, to ngekei minuman ingsun kung isra kabeh. Utai dawuh siku bayan jelasno ing ekspresi maring ibu. Mimata yang perkara dibutuni ika ing dalam diruni an'am ayil an'am. Rupane mimbe di farsi. Utai minil ibtidak muta'alim ta'aluk binus siku lan dawuh siku. Bayan di farsi. Antarane kebuk. Suplil kamisi tegese kebuk sing dinggo letong. Wadamen lan darah. Antarane kebuk sing lahirna letong lan antarane darah sing ning gone daginge kewan. Labanan kono unsur susu kolison ingkang murni. Laya suhu sekon, layu syakwi buhu sekon. Kan orang nyampuri ing laban apa sekon perkara. Minal parsi sanging selipang pada pinggire wadami ladar. Mintuk men rupane rasane, saking rasane ora tercampuri. Awali ken utawa baune ora tercampuri, awal-awal nek utawa nang. Tawa watilakan beda rumah antarane alfar duwatkan. Sariwal hare umaga, atau hare mengalir di syaribina kedui wong sing uti kabeh. Mana ni tahlil murusi, mak tahlil murui tegese ingkang gampang liwat. Liwat di halatihi ing dalem apa tenggorokane wong akeh. Layak surat sereten saka ikilah wong utawa sampean layak ora dadi sereten apa halaku. Tenggorokane ora sereten di bab ikilah laban, di bab ikilah laban. Wa min samaratin nakhili lan sangi buah-buahane kurma wal anabi lan buah-buahan anggur. Manane sama disebut buah-buahan. Tata kudu nang ngalap sira kabeh iki sangi iki kabeh kamar. Sakaron ing barang sing iso mabukno. Kompron tegese arak yuskiru kan iso mabukno apa. Sumyat den arane apa iki lah komer utawa anak ilmat dari lan maksud. Walau tawi iki kobra takhimi hasilnya dan haram nono sama. Walau nanti jenis siapatan akan bagus katam di kalau jenis kurma wajib dibilang berwal kaulilan wong buno nak mana ni cokak wajib basilan ni dulu untuk tinggal gini susu itu jadi dapat. Ina tidak dikatakan itu tetap yang dalam kolom kafe itu ayat atau dengan ayat Allah itu kita Allah yang atas itu beliau Allah. Di kaum yakin, di kaum yang ketika kaum yakin akan punya akal suku kaum yang terberguna ketika akan suku kaum. Ini kalau terang, ini masalah akidah. Ini rumah tenang, masalah akidah. Terus akidah ahli sunnah wal jamaah. Ini mulai disebut akidah yang sesuai tampil mimpi hati wadami labanan koalison dan koalisi itu. Akidah al-sunnah itu dianggap akidah sing kaya susu. Susu itu hidup di antara plenong, kotoran. Jadi walhasil susu itu dari kewan. Ini kewan ada unsur darah. Ya ada unsur kotoran. Tapi ewa semono nggak ada nama susu. Di mana susu itu segalanya manfaat, segalanya indah. Niki didapat tampil akidah al-sunnah apa? Ini kalau sudah sejarah labanan kholisan taribal syarif. Misalnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sering menghentikan betapa elek bodoh, sumpah nak bodoh, itu kayak orang munafik. Di ayat sul munafiki salah satu, termasuk nak omong bodoh, dia nak omong bodoh. Kemudian kita raih terus jadi waris, kabeh sing bodoh ini terus elek. Karena termasuk dawuh Rasulullah tentang kafarah. Wong sing gelem maca iki, gelem salat, gelem wudu, dosa di hari itu dilep. Ahli sunnah lah yang punya nyali bahwa semua yang didhawuhna Nabi itu hak. Senajan ora paham tetep muni napa hak. Iku beda mek kaum waris. Mulane kula tafsir sing tak seneng iki kula niku riyen di zaman kecil umur 17 tahun 18 tahun niku tiap satu surat kula belajar tafsir Jalalain niku kula salati rakaat. Mari kula nganti sak niki mulang teng Bojonegoro ke Jalalain teng mriki ke Jalalain. Kula tambah suwe tambah paham. Betapa pilihan yang dipilih Imam Suyuti dan Imam Ahli itu pilihan yang terbaik. Pergi ngeten contohnya misalnya ini yang contohnya apa? Wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaa'u jahannamu khalidan fiha. Siapa yang membunuh orang mukmin secara sengaja, maka dia akan diancam neraka selamanya. Kemudian Ali bin Muawiyah itu perang.
Karena namanya perang, kelompoknya Ali ya bunuh Muawiyah, kelompoknya Muawiyah bunuh Ali. Itu menjadi justifikasi, menjadi keyakinan pembenaran. Ning gone kaum Khawarij, nak ora Ali kuwi pantes dipateni. Mergo wong ra bener. Wong kok mateni padha Islam. Muawiyah perlu dipateni wong ra bener. Wong kok mateni padha. Lah goblok Khawarij dene luwih ra bener wong dene yo mateni wong Islam. Paham ya? Ali misalnya ra bener dene darani Islam. Muawiyah ra bener dene mateni wong loro malah buyute. Buyute ora apa? Ora bener. Paham ya? Ya ayo penggaweane nak korban didedeng piye ra bener. Wong korban kok pamer ra bener. Lah kok kritik kok korban malah opo? Malah apa? Wong korban ra ikhlas lalu dadi dipangan tetep arep. Kiai dendeng lah, kiai ini medit mesti daging sing apik, liyane tetep digawe wong, tetep ora apik. Lah aku kritik tok. Wong dongakno mayit, senajan to carane cinta aja apik dongakno mayit. Sedekah mitung binane keliru lah sik sedekah. Lah aku kritik tok malah opo? Dongakno ora sedekah ora. Kecuali dia nyaingi ngene, aku gak mitung binane wong tuaku itu tak gaweno masjid. Sing ono haji iku wong nak mati disedekahi wae. Ini tak menjat aku yang masjid tak ada orang baru ni aku ni. Aku apa? Mereka dulu kita dina itu paling untuk sokot TikTok eranto. Aku bisa ini mas. Orang pemerintah dari TikTok sudah boleh orang penggawaannya apa? Orang orang nabi Islam bentukan bersih apa? Kritikus sebetulnya. Al Muslim ala Muslim haram jamu wa malu apa? Ini penting. Menyangkut tragedi-tragedi sejarah dalam Islam. Ini ahli sunnah memberi farsi wa damin labanan khalisan sa'iqam. Makanya Ibn Abbas ketika ditanya, apa setiap orang yang mukmin yang sudah membunuh orang mukmin itu nanti masuk neraka? Iya. Binasi qauli ta'ala badadahu jahannam khalidan fiha. Ketika ditanya lagi, apakah Allah saking banyak ampunannya? Dan ampunan Allah itu melimpah tidak terhingga. Apa Allah mungkin memaafkan? Jawab benar ya iya. Loh kenapa? Kamu tadi bilang iya, sekarang juga bilang iya. Jadi kenapa? Aku roh ngene iki mergo dawuhe Allah. Rupane wong mukmin mateni iku padha dawuh jahannam khalidan fiha. Aku nganggep di sepuro mungkin ya dawuhe Allah taala wa ya guru maduna dari kalimat ya asal gak bisa sirik itu di sepuro. Ada ya aku dulu di kaunillah wa ada aku dulu di kaunillah. Ya tapi sing jelas Ibn Abbas tentok nanti sing mbok jupuk kabeh kok kok. Lho aku lalu pariku ben hati merusuli ora mungkin rasul kita tak imani rasul kita ora kaya wong Nasrani. Senang Isa senang Muhammad. Kaya wong Yahudi senang Musa senang Isa. Ciri utama rasul lalu pariku ben hasil. Nah aku milih salah kita ini apa tuh niru nabi ba'dil kitab wa takfuruna apa? Hada kalau ya tak jupuk, wa hada kalau tak jupuk. Lalu kalau nanti tampil tiang, Gus nak ngomong sholat, tubuh gedang, tanah ruku naik rasa, cara dengar sholatnya ditompo tau orang. Ya pokoknya nasi ngerasa sesuai aturan, misalnya ini takbiri salah, ruku salah, nah itu rasa. Tapi ditompo pengeran, ya ditompo, biar Gus orang jelas. Lah aku ngerti, nak pengeran itu nak ngomong awal murah itu ditompo. Jadi itu jadi pengeran. Tapi jadi pengeran lewat nabi, nak ruku gak tumahinah, jadi ini rasa. Cemuni rasa ya pengiran, cemuni ditoko ya kok. Pengiran. Lha kok aku muni ngono. Sing jelas. Lho, apa ora sing jelas? Subhanakala ilma lana illa ma nak maksara sing jelas malah kowe pengiran, malah miru, malah panah yo. Ning dinggon ajaran Islam apa alam bisawa. Pengiran sing ngerti sing bener aku maksara malah kowe kepen dadi pengiran. Dadi parahku, sing salat keliru kok parahku ya. Nah selama ini kita ini didorong, didikte oleh orang-orang pintu-pintu, kon jelas. Hukum Islam harus jelas. Saya udah ada dewe kepengen jelas, rara jelas, ya ngomong aku, kon apa? Terus kepengen jelas aku, ya boleh dewe, itu takut aku. Tapi jenang kan ulama, sing luwih ngerti lah, iya, ulama lagi menuso itu keyakinannya bahwa alam apa? Ya sudah. Makanya Imam Nawawi ketika ditanya, ahli sunnah iya, kita orang jelas. Perkara ahli sunnah begitu ditakoi. Dia hukum itu dosa gede, angel di sepuro. Mata ini dosa gede, angel di sepuro.
Itu di sepuluh, itu pengiran ke sepuluh. Tapi dari ancaman rokok, ya rokok. Ya sudah begitu. Jadi kalau misalnya sampean kayak seorang dokter ditanya, apa kanker ada obatnya? Ya ada. Apa kanker penyakit yang membunuh? Ya, apa penyakit yang membunuh? Iya, dari membunuh, dari orang obatnya maksudnya dia dok. Ya orang maksudnya, pokoknya yang mau standar medis akan menjawab demikian. Dan misalnya sampai ahli pakar medis, tahu apa kanker itu penyakit yang membunuh? Ya membunuh. Apa ada obatnya? Ya ada. Itu bisa rokok. Katanya mesti membunuh. Katanya ada obatnya. Maksudnya apa dok? Kok aku jadi dokter apa? Mau nak gue? Ya begitu. Ahli sunnah itu begitu. Labanan kualitas lah itu. Ya sudah begitu. Kita mengatakan ini dosa besar yang diwakillah. Kita mengatakan bisa diampuni. Ya diwakillah. Ya sudah begitu. Lalu kalau nak mati orang ratus sampun, teman-teman nak mati di situ pulau. Saya ini mati pulau orang ratus. Kalau nak mati di sampan atau karena saya cara berpikir saya sudah, ya Allah, Tuhan yang saya kenali mulai kecil sampai sekarang, Tuhan yang baik-baik saja. Dan Tuhan yang baik-baik saja itu Tuhan saya juga saat di akhirat. Pasti engkau tetap baik-baik. Saya tidak punya pengalaman buruk dengan engkau ya Allah. Saya tidak punya pengalaman apa buruk. Jadi malah orang sufi nak mati senang. Ketika kok apa mati senang, kok nanti bergurau. Kan Tuhannya sama. Selama ini dengan saya kan baik-baik saja. Dan Tuhan yang sama itu yang nanti saya ketemu di akhir. Tapi bisa saja kamu itu ahli neraka. Saya tidak punya pengalaman baik dengan Tuhan. Pengalaman saya dengan Tuhan itu baik-baik. Tapi kira di kuburan dewan ini. Saya punya pengalaman itu dan baik-baik saja. Ketika saya di kandungan ibu. Lemah itu ya, kegangguan ibu awal saya, kelihatan macam-macam. Kadang gue ijek kurang pelajar, sampai ngelamu banding itu. Wong nak hamil orang ngira karuan, lain ada bujuk hamil kerang itu ayatnya pengeran. Maksudnya pengeran itu bayi boleh banding piring, banding lawan, anaknya baik-baik. Wadang itu malah doyan tahu. Jadi orang sufi cara pandang itu. Malah Quran mengingatkan, "Go yo eling, wa in antum ajibnatul bi butuni ummahatikum." Kamu itu ingat ketika kamu janin di kandungan ibumu. Kalau ini termasuk kiai rakyat juga tidak, tapi pun masuk dulu ketemu di sekolah, nah orang mati rata-rata tinggal lepas nubio. Kalau terkenal spesialis tidak orang mati, penilai mati kalau senang banyak nanti udah mau mati. Kalau orang nasihat tenang, nak ngomong apa? Tapi kalau nak pidato tetap kuyon. Pokoknya sampai rasa khawatir, nah bapak jenengan sing mati terus ora kurus mau perkara dipendem. Pangeran gak ada reputasi ngurus ngomong dipendem itu zaman janin kandungane napa? Itu jadi reputasi Tuhan itu hebat. Orang yakin janin itu sudah hidup dan yakin ada asupan gizi. Coba cara ngatur Allah kayak apa? Bukan butuh detail. Sekian aturan, sekian sistem, jutaan sistem untuk ngatur seorang janin yang sudah hidup diatur nih. Kandungannya nopo, wes kenapa? Padahal gue nak engkek malah renang bareng orang tua itu bang sudah tenang oleh nabi makanya kalau Tuhan punya reputasi yang hebat, itu ngurus janin dengan kandungannya ibu. Makanya dia juga bisa ngurus baik dengan menghitung kuburan pun apa percaya gitu. Tuhan punya, tapi kenapa kalau kubur rokok? Ya karena kubur rokok, nak anak itu nyapa hati nak orang lanjutan, ya orang itu kubur anak itu. Berkonek hadis awal hadis solikin orang-orang awliya solikin orang-orang dari awliya solikin dengan awal hadis solikin walaupun seorang kedua ngapil akhirnya pasti bapak itu soleh sih nah itu soleh aku kalau melo aku itu bapak lalu penyapati bapak pergi ya orang yang main pergi tetapnya jadi wong tua kalau kadang dia mampu itu kemarin waktu lalu bapak mungkin rokok memang harus kiai harus terkenal. Nabi mau jauh awal hadis solikin jatuh lagi jadi dia rasa dia rawon dari awliya solikin jatuh lagi. Paham? Doa. Lalu pas bapak wafat itu termasuk yang nyolati imam itu saya. Sebetulnya di kitab-kitab fikih kalau seorang bapak mati itu kesunatan imam itu anaknya sendiri. Karena anaknya itu paling serius mendoa. Wong liya itu rutinitas atau pantas-pantas soal kata. Ya wong rutin kok andalno. Misalnya untuk mati kan tetap aku nyolati loh. Gue nangis buah kan juga jelas. Misalnya rutin mati kan, semoga baru kayak nyolati tak pelangkon gue tadi wae kok mati bah. Mungkin kan aneh-aneh wae mati bah. Tapi anak-anaknya kan tetap drama. Tenang.
Sebetulnya begitu gitu ya, tapi kalau di Jawa itu tidak jalan. Karena itu tenang nyulat. Jadi nanti santri itu sulat ke pengono kiai ini kok dimami di sini. Nanti mau apa macam orang? Kira kiai pagi. Tapi saya beberapa kali itu kalau santri bapaknya mati itu kalau santri saya tetap akan imam. Ya aku ngimami tapi kayak aku ngimami gentena. Jadi itu memang tradisi yang itu dulu ketika bapak wafat banyak kiai sepuh, saya termasuk pernah ngimami. Ya kiai sepuh itu ya ngertiin aku ngalim, jenang harus ngimami. Gitu, saya ngimami. Bukan urusan gagah-gagahan, memang awal sunatnya begitu. Ya awal kenapa? Karena awal dalilnya gini, awal aja solihin jadullah. Jadi pertama itu anak. Tapi bahwa kemudian kayak dalam konteks Indonesia itu kan tradisinya ya sudah begini. Tapi sebenarnya kalau cara sunnah itu yang sunnah pertama itu jadi itu kan mau seperti sholat itu bodoh nanti sholat di Allah Akbar itu nggak apa-apa Pak, gitu nggak apa kalau balik cara meyakini akidah al-sunnah wal jamaah itu dari farsi wa zaman labanan politon tak ikut apa contoh yang gampang ya mazhab al-sunnah wal jamaah itu kemudian ditandai secara personal. Dulu itu hanya secara sistem, sekarang secara personal. Kalau dalam fikih mengikuti salah satu Syafi'i, Malik, saya itu mulai Abu Hanifah, Malik, Imam Syafi'i dan Ahmad Nawawi. Ini kalau terangkan. Sekarang kayak dalam kasus-kasus masalah haji. Ini ku bingung. Uang zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu jelas tanggal 12. Ini hadis teng Bukhari itu kunna natahayyan fa idza zalat syamsu romaina. Jadi kita mencari waktu zaman. Nah, zawal lagi romaina. Kemudian pakai tak dulu itu darani syarat saya romi itu kudu badan ya. Tapi saat ini buat tak usah tragedi Mu'azzim, tragedi arah berbalik, wong do mati. Ulama satunya mikir. Jika saya ini Romyu, rokok-rokok Indonesia, jam sama tidak Romyu. Pokoknya koblan. Jawab, rokok-rokok saat ini itu jatah koblan. Malah nak bagian samping India, Pakistan, malah nak terima koblan Jawa, koblan pasti. Kenapa? Koblan pasti. Dan itu tentang kitab-kitab Saman, ya, termasuk karangan Sayyid Muhammad itu Romyu Qobla Jawa, jika itu lil hajat atau untuk jam ijamah itu alasannya masuk akal. Jadi pentingnya mazhab Labanan Khalifah. Alasannya masuk akal. Romyu itu sing nafar awal, itu ramu tanggal 12 kalian noporo. Uang oleh nafar awal, artinya dia orang Romyu tanggal 3 total. Jadi ulama-ulama saya ini sudah oke. Lah yo nafas awal wae oleh. Artinya orang Romyu total tanggal 3. Apa meneh terima maju. Terima apa? Maju. Ini paman tak jalan bio ini bala Ismail wa man tak ora bala Ismail. Artinya nafas awal wae oleh. Padahal nafas awal berarti ninggal Romyu tanggal pinten 3. Wong ninggal Romyu total tanggal 3 wae oleh. Apa meneh terima dhisikno wektune Romyu, ini kok artinya koblan. Karena terus dalilnya, tapi di lagi Nabi mesti baca Jawa. Nabi tidak menangi soal. Nabi orang menangi al-muasib. Ya sudah begitu. Andai kan tidak ada konsensus begini repot, wong haji repot. Karena kalau berdasar fatwa-fatwa yang dulu, wong haji saya ini bukan sana. Jadi dia lakukan apa? Kalau itu saya ikut. Jika solusi masalah fikih itu wonten. Cara kita lagi ulama bukan ada solusi. Karena yang akan begini terus. Sehingga di jauh Nabi terus jaga pakem raiso kita. Ini pun nak segini masalah mujma' alaih atau mutafaq alaih ini, tapi di masalah-masalah tingkatan ini satu. Kasus Romyu, Qoblan, masalah tawaful haid. Niki mumpung musim haji. Pulau nggak bisa ini belajar panduan haji mulai manasik depan sampai karangan ulama. Sambunya mulai karangan wong Wahabi, wong alim NU sampai wong alim Muhammadiyah sampai sing jelas potensi A. Ya anu berbadan nanti mau karangan fikih pakai nopo.
Iya, ini bukan nafsu. Karena terlalu ekstrim. Jadi kalau Rafidatul Alam al-Islam itu ya rata-rata hanya Sunni. Dan Wahabi itu kategorinya masih nopo Sunni. Karena Wahabi itu untuk oke masih bermadzhab. Meskipun ya dalam banyak hal mungkin istimbat. Ini kenapa saya jelaskan nanti supaya sama rasanya labanan politon sahibul lisan itu. Karena kalau terjadi ekstremitas karena satu fatwa itu repot. Ya contoh yang gampang ya. Al-Bukhari misalnya hadis, sholat Rasulullah ala na'len. Nabi nak sholat itu sandalan. Itu dulu ya orang Syiah ngajak nak sholat di sandalan. Padahal dulu itu masjid itu ramah atap. Sholat di padang pasir. Gak sandalan jadi tenang. Sementara mau riwayat saya ini masjid ramah atap. Keramik nabi sandalan juga. Ini Pak Sami Nabi ketika nyata. An-nuqawah bil masjid khoti'atun. Bakal sholat Tuhan. Kena ngiduri ya, no, mau dorong mikir ya, itu di mana beli tu, ria. Kue nak ngeriak neng masjid, itu dosa kecil. Wah apa tu kan? Mereka disek pasir, angker diriain dipendem be pasir ya selesai. Lalu ini apa yang ngeduk keramik. Dicuci orang haji, di mana dah? Lu haji pendem, berarti pendem keramiknya bocor. Paham tidak? Hukum-hukum yang kayak gitu itu al-hukmu ya guru ma'ilatihi wujudan. Ada masalah contoh itu dewi nabi wa kafaratuha gabbuha. Ada merkodisnya itu pasir, jadi nak dihidup, ini cukup diwale. Pasirnya apa? Saat ini keramik benar saja. Terus malah dewi nabi. Sholat Rasulullah alam hadir. Faidah sajadah ibu. Nabi ngadek itu digetok. Jadi dia nak sholat zuhur Nabi ngesai waktu tinggal terus keramik, dia setengah keramik. Ini nak sujud tidak kok sampai sujudan terus juga sujud. Mungkin apa dia ngadeg diangkat, disai dengan dia. Mereka nak tidak kok setelah panas, mereka sholatnya Nabi suwi. Jadi sikile ditandali, sukule ditandali, kalau sujudnya dikai. Lalu si nanti saat ini lagi waktu, mereka sholatnya Nabi sujud tengah. Lah kayak gitu tuh kan murni zaman. Murni apa? Murni apa? Zaman. Jadi dulu enggak ada atap, sholat ala na'len. Dulu panasut sholat ala aja. Lah ini ahli sunnah yang punya keberanian istimbat, punya keberanian bahwa esensinya itu di sujudnya, bukan alal hajarnya. Esensinya itu bahwa sholat itu harus suci, dimakanin tohirin, bukan sandalan. Karena menurut ngoten di zaman delok hadis-hadis toa sholat ya toa Rasulullah Nabi bisa nak toa sampai numpak. Oh, beda itu toa sampai numpak untuk dibengkolan. Jadi ojo sithik-sithik sunah Rasul orang karepe tentang kau orang murah-murah sithik kok. Itu wong sing ahli hadis ya sing roh riwayat roh hadis go mau tuh nyarai ini wae gegere gak karuan. Wis ahli hadis sithik-sithik sunah apa? Sunah apa? Ulang belajar Bukhari itu sarah yang mulai wong modern sampai wong kuno. Itu tak lakoni kabeh. Dan sarah Bukhari itu itulah terus sampean kok jinjit jauh meriang bener. Sak juse niku padha karo jalalane sing gedhe. Nak itulah apa? Kira raine tok. Mungkin ngapal hadis tak menambah yang dalil. Tapi sunah Rasul kan sini sunah dua. Moga sing sinawe ora sithik-sithik muni sunah napa? Pak, terus yang masalah sosialnya itu tidak bisa sithik-sithik sunah Rasul kayak tadi. An-nuqamah bil masjid khoti'atun wa kafaratuha. Sekarang keramik masa kamu bawale. Gorowo tidak bisa. Sholat Rasulullah ala na'len. Saya ini kena masjid haram, neng Medina, cek gugus sandal. Tidak bisa. Jadi pentingnya yang kayak begini ini sesuai kaidah fikih al-hukmu yadullu ma'ilati wujudan wajib. Untuk konteks sosialnya hukum ini akan menyesuaikan diri wujudan wajib. Paham ini penting kolaborasi biar termasuk ciri utama ahli sunnah itu fil ahkam al-fiqhiyah. Fil ahkam al-fiqhiyah ahli sunnah membolehkan adanya istinbat. Ya, kalau Abu Hanifah nabi adanya istiqsa. Adanya apa? Istiqsa.
Misalnya ngeten, ini contoh yang nyata. Kalau sering ditakuti ngeten, Gus, nah kalau nikah, seksine loro iku fasik. Padahal teng fikih-fikih seksi kan kudu soleh, kudu adil, lah fasik gak ada. Dia jawaban dulu dia. Fasik biasa, wes tak, fasik nemen itu. Ono tak diri, ya ono. Kue takut amrah, ono tak diri, aku malah begini loh, maksudnya filosofinya gampang. Tujuan nikah disaksikan itu benar jelas nak cawe itu ada mungkin. Cawe itu tujuannya Mustafa. Kalau kawin itu sudah diresepsikan, itu seksinya loya. Jadi fase tidaknya itu tidak penting. Yang paling penting adalah pernikahan ini diketahui. Dengan diketahui perempuan itu gak dilamar uang, gak digodok. Bukan kok terus fanatik seksinya loya kudu soleh. Terus didelok rekote masa lalu piye soleh-soleh. Jadi syaratnya bojo soleh barang, malah repot, malah apa? Itu muta'anid, itu nanti kita jadi ekstremis yang tidak jelas. Lah Al-Sunnah buatan ngomong, mana Al-Sunnah nak nulis sih? Syaratnya saya itu bojo adil, orang pasek. Begitu loh, orang pasek maksudnya orang terus-terusan bisa berdiri. Nak tahu, tapi nak jadi niat apa, ya itu pasek. Kalau nanti terus-terus nongol, agak ngomong sakar. Takkan, kau saya di fase kafe, lagi di fase. Padahal nak orang kawin malah jino, buyute. Baik nopo. Lalu dari Imam Ghazali, pokoknya syarat soleh-soleh itu. Nak bandingannya kakean syarat malah wong lakoni, kayak gitu syarat-syaratan. Yang penting lakoni. Kawin tiba orang nopo. Jadi itu ahli sunnah. Ini jenis labaran kualitas. Saya ikut. Begitu juga masalah pakaian ya sekolah. Kiai Jawa rata-rata senang nganggo pakaian seperti biasa. Karena takut kalau pakaian kayak Rasulullah itu kan pakai jubah. Nanti kalau kita fanatik yang sunnah Rasul itu yang jubah. Yang tidak jubah tidak mengikuti sunnah. Ini kalau bolak-balik mati. Sing jubah itu rakyat dengan bintu. Angger wong Arab pasek lah gitu kok. Jubah. Malah kita lihat film Arab, bajingannya jubahan, sing di rumah gitu kok. Nah film Jawa gampang, premane nganggo celana suwek-suwek, nganggo tato. Nah film Arab, bajingannya yang soleh, bodoh-bodoh nopo. Berarti semangat yang penting itu semangat nutupi aurat. Sholat itu sementing nutupi aurat. Nutupi aurat dengan Nabi nganggo juga. Kalau kita dengan tradisi diri kali kaum ya begini ini. Sebab itu wali songo ngomong kali Joko kalau tetap nganggo pakaian adat biar diketahui wali songo yang juga itu tidak sunnah yang menjadi wajib, tidak sunnah yang mengikat. Tapi yang sunnah mengikat adalah satrul auratnya, bukan jubahnya. Sehingga untuk menunjukkan bahwa yang penting satrul aurat kali Joko dipertentukan tetap nganggo pakaian adat Joko. Itu memang satu filosofi ilmiah, jadi ulama. Iku wajib nglakoni barang sing jati. Nggo nunjukno nek ora wae. Ya terus niki. Iku wajib kadang-kadang gak sholat Id. Ya jadi ya enak untuk diskon kudu kadang-kadang tunjukno nek ora sholat. Ben wong sing keturunan sholat itu ora gedhe wong akeh. Mergo sholat Id trimo napa Sun? Ya sering lho foto-foto wong tangi itu. Lho kok seger nang itu gitu semua. Punten nek kula ora salat, padha nek aku. Wah, tenane jujur ya. Ya memang resiko ulama begitu kan kadang harus ngambil sikap yang tidak populer. Ya tapi nak keramat kasus kula tidak jatuh, dia baik-baik kan. Tapi nak sampean, wah satu balawo minta minum satu. Tapi memang tugasnya ulama itu begitu. Sama tak cerita nih, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini kok terawih nanti kontroversi tani itu gara-gara ini. Nabi sholat di masjid sempat 6 rakaat, kila sempat 8 rakaat, makmum kasa hari kelima sama kakak. Ketika sahabat ngenteni di masjid, Nabi tidak keluar lagi. Ketika paginya di sholat subuh, saya tahu kalian menanti saya di masjid, tapi saya sengaja tidak keluar ke masjid. Biar qiyamul lail yang begini tetap berkeputusan sunnah. Kalau saya rutin terus-menerus melakukan akan dikira wajib dan itu bahaya bagi kamu. Jadi gitu. Mulane kiai sing alim kesunatane ora pati istiqomah. Sing aku ibadah sunnah. Mergo kok kuwatir dikira napa? Mulane kasus wiridan ning ngoten iki. Wong Wahabi mau tenan wiridan. Mergo Rasulullah jelas sabar salat bar salam langsung ngiring.
Muka ida kudiat sholatu fantasiru fil ardi. Orang apa kudu fil ardi cara wae. Kon kudu nang kubah. Mana ada sing fanatik. Wiridan ora sunarasul bersolat langsung pelencing fantasiru fil ardi. Itu ya dawuh pengira. Tapi banyak riwayat Nabi itu kalau habis sholat membaca tasbih 33 kali, membaca tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Terus ditutup la ilaha illallah wallahu akbar. Tetapi kenapa riwayatnya beda-beda ya? Karena Nabi memang beda-beda ya. Kadang pelencing tenang, ya kadang wiridan. Untuk menunjukkan itu tidak. Nah, kalau nak sholat tenggelam dia baca nanti wiridan. Padahal santri gua wiridan. Tapi nak santri gua wiridan, gua wiridan. Jadi cuma waktu banyak tugas ulama. Lha kula nu jarang keturunan. Kayak kadang di luar kayak gitu kok. Gus kiai uga keturunan uga. Ya nang ngono wong ikram kok keturunan. Wong ikram haji kan apa? Sing jelas wong ora bentuk ibadah, sing malah keturunan ora oleh. Iku wong napa berarti ana sisi ra keturunan bareng. Ya ana ibadah, sing malah wong ora oleh keturunan. Niku wong napa? Lan kula kadang nak haji, wis ana iku. Pancen ulama tugase kadang nunjukno sing oleh tetep oleh, sing ora wajib tetep ora. Lah sampean ra ulama malah kena hukum. Santri ra keturunan gak sopan nyoro sampe. Salah ra ulama kena hukum. Paham ya? Jadi santri ra keturunan tetep hukumnya ra sopan. Dia tidak punya pilihan. Karena dia ada ulama. Tapi kalau ulama malah kadang-kadang kan ra keturunan dulu nunjukno nek ora wajib. Namanya ra ulama repot. Paham ya? Jadi penting kalau terangkan karena nanti yang menjadi labaran kholiton sa'iqo bisa ribin itu. Makanya Imam Syafi'i itu kalau sholat mesti kunut. Ini sing sejarah. Suatu saat beliau jalan-jalan di Masjid Abi Hanifah. Terus beliau sholat imam santrinya tidak kunut. Santrinya tanya, ya Aba Abdillah, kenapa anda tidak kunut? Padahal selama ini jenengan mati-matian belon aku kunut sunat. Kalau tak urip-urip kula mak mau jenengan mesti napa? Dari Imam Syafi'i. Takrimatan di hadzal madzhab. Aku ngergani madzhab itu Abu Hanifah. Ini beliau tidak napa. Saiki diwale murid sing ahli hadis. Imam Syafi'i, jenengan kan tahu kalau Rasul hanya kunut 1 bulan, kenapa engkau kunut terus-menerus? Wong hadise Nabi mau kunut tahu. Terus jawab Imam Syafi'i, ada masubnatan fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu foto Senin Kemis ora terus-menerus, kadang foto Senin Kemis, kadang tapi kesunatane foto Senin Kemis terus ila yaumil qiyamah. Paham ya? Nabi bertolak kadang wiridan, kadang ora, tapi kesunatane wiridan terus ila yaumil qiyamah. Nabi kadang sedekah, kadang yo ora, sedekah terus tak duwe entek, Nabi ra bukan. Apa tiap hari Nabi mesti sedekah? Karena kan beliau kadang ya tidak punya uang atau melakukan kebaikan bentuk lain yang tidak sedekah. Tapi kesunatane sedekah juga biatun ila yaumil qiyamah. Lah Imam Syafi'i cara pandang kunut begitu, karena Rasulullah pernah melakukan kunut meskipun 1 bulan, maka kesunatan kunut ya ila yaumil qiyamah. Ya, tapi Abu Hanifah cara batas. Tapi Nabi ya sering ragu, ya kesunatane ila yaumil qiyamah. Lah lo ini enggak apa-apa, saya ini ulama. Enggak apa-apa saya bila yang tidak. Bukan berarti saya ikut ormas tertentu, enggak, saya orang alim, enggak punya kepentingan bila siapa-siapa. Lalu kalau tak jadi orang Muhammadiyah, kau ngalim, aku kenapa aku mesti menjawab. Bukan sombong, memang saya proporsional saja. Kalau yang alasan kunut sunnah Nabi, memang Nabi melakukan kunut 1 bulan dan sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan sunat ila yaumil qiyamah. Tapi ya kalau cara Abu Hanifah ketemu Imam Syafi'i, ya Nabi sering ragu kunut, itu ya ila yaumil qiyamah. Sama, kan tidak ada masalah. Kan yang masalah kan orang bodoh-bodoh itu. Wong aku sing ngaji Bukhari Muslim lanyah ora ono masalah, sampean sing ngaji nunak-nunak kok napa? Ya kan baik-baik saja kan tidak ada Pak. Nah ini ya selabanan kalau misal saya enggak bisa. Jadi menentukan ahli sunnah itu jangan hanya masalah akidah ideologis kayak versus Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah itu ora usum. Termasuk yang penting masalah al-ahkam nopo al-fiqh. Iya, di mana nanti varian-variannya ada istimbat, ada namu'id, istimbat. Inna fi dzalika ayatan liqaumin ketika
Ala kudroti la ayat yang jadi ayat ala kudroti ta'ala yang atasnya kekuatan Allah Ta'ala di kaumin kedua kaum di kaum yang hiduna kan selemangan sebuah kaum tetap berulasi jangan sebuah kaum